Inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas sa oras mga tugang alas 10:32 at dyan sa tuya kan LCC Supermarket. It's LCC 4-Day Big Sale on March 18 to 21. So shop at LCC Department Store and LCC Supermarket Legazpi Main in Ayala branches and enjoy 4 days of big savings and unbelievable deals like no other. Plus, if you are an LCC Rewards Plus card member, you can enjoy an exclusive early shopping access on March 18 from 6 a.m. to 8 a.m. in LCC Supermarket and enjoy exclusive perks and get free 100 rewards points for a minimum spend of 2,000 pesos. So if you're looking for something big to enjoy this weekend, don't miss LCC Department Store and LCC Supermarket Ayala and Legazpi 4-Day Big Sale on March 18 to 21. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikraming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Miyerkules po ngayon, petsa 17 sa bulan kan Marso 2021. Ini po ang programang Aramon Yato kanya pong aldaw. Iribanan kita hanggang alas 12 in pagkauto sa mga dugang pangistorya. Kasarabi na dyan ang bulos mga informasyon na mag-aali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Kaparagos po nila pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan na sinupukawan ang mga turog sa pansitan. Technical side, kasabay nga ito siyempre Bunjing Tanay, pantangyaon man sa Production Assistance Center, ang kaganda ng South, Angel Mustasa. As in, siyempre, sa DCGB Social Media Department, as ito yung mga IT, sina Richard at sina Arvin, bantang duman po sa luwas, kasabay taman sa mobile, Henry Boy Mata. Good morning po sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Especially sa samuya pong Executive Vice President, EVP Glenn Barcelon. Happy birthday, sir. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. As in, siyempre sa iba pang nag-celebrate sa birthday sa kanya, happy birthday. Good morning po. More blessings sa Indugabos. Pagpasalamat na nakabot yun sa siring pong edad. And siyempre naman po sa mga nag-celebrate mga anniversary. Happy anniversary. Sa mga nagbabiyahe, o ingat po tabi. Magbugtak ang mga dapat natin ibugtak sa tuyang pandok. As in, siyempre, magpasiguro kan sa tuya po na mga buhay. Magdara ng sanitizer o alcohol.
Tangani pong kada vez na nakakapot kita ng ano man na bagay, mag-disinfect kita. Alright? Bueno mga kabayan, rangkadaan ta ng mga istorya alipo dyan sa luwas sa pagigis ng mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Nasa linya si partner Alar Mario. Partner, Marinaud Tuna, please come in. Yes, Marinaud to na partner, DPWH Region. In charge kan project na road widening sa sitio ano ng Barangay Humapon na 20 poste kan apek. Sobra sarong taon na dahil nahali sa tahaw kan tinampo. Yan ang biglinaw ni DPWH District Engineering o Engineering Ayusay. PIO Richard De Sosa bagipagkomunikar tango niya na aga. Inot ka sinabi ni Pat Gutierrez ang tagapagtaram kan APEC, Japat na pigalat paninda ang papers haling sa DPWH dahil anytime daw tatrabaho na ini kan APEC. Inulit may memorandum of agreement ang DPWH asinan APEC na pagsiring kani mga project, may obligasyon ang ambos lados. Bago ko na implementar ang proyekto, may maray ng koordinasyon. Iyo ta, ang figuro nandiyan so gastos. Correct. Tapos Tabakuman yan, basta sana ibabalyo mo, igwayan nin corresponding na amount na dapat nabayaran kan DPWH. Correct. Kaya nakapalaman duman sa MOA. And siyempre sa labor, so APEC na. Kundi ang katotohanan, ang problema, nanginutan sa DPWH, saka sa kontraktor, na dahil maray na koordinasyon, mala ngunyan ngani, sa mga papers, ipigalat pa sa napalan, kan APEC. Ang maraot yan, ta nalililian so APEC. Roger, na o dyan so APEC. O talagang o dyan man talaga. Ang sabi pa no gani chapat ba kan makauran tadig din dapat bago magpuon ang trabaho may pag-uulo na ang duwa. Correct. May Tangani na bago manindag gudakon niya no kung ano man nagibon nila dyan na ilipat na. Correct. Arog kan dapat ang mangyari ko na. Kota na. Kuda na nangyari na inot so kareta sa karabaw. Yan, deng timok. Yan ang problema. Pag naibagang timok, araw gani ang nangyayari. Garo man ang sukahoy. Bago palo doon, simintado ng una. Correct. Di ba? Imbis na simenton, bago, pinalod mo na bago simenton. Problema na. Nainot sa simento, bago gudakon giraray, papalo doon sa kahoy. Ang apot nga tatanagidali ang kontratista, nagibuo na yan, maski na ipang magsyadong koordinasyon. Siyempre sa budget. Naitaw na garaso. Nasa budget kanina, kasarong taon pa. Napabulos na garaso. Napabulos na so panginot na pago. So primerong pago, nakapalaman ito naman sa inot na budget kan taon. Kasarong taon pa. Ang primerong pago, yung bagang mobilization ninda, kasabay na garo dyan yan ang pagbayad kan sa APEC. Tatala ninda pigbayad sa ninda pigdara. Dito sabot ko na ano ang sistema sa MOA na yan. Di kitang detalye kan MOA na bigsasabi. Yung sa aram ta may MOA ang ambuslado sa APEC sa kan DPWH na dapat yan, timor nga bago ko tayo implementar ang project. Okay, diyan nangyari, nama na sa tinampo, tapos na sa tahaw. Dahil pa man totalmente naaman, kundi sa lawig naman kan winaidening na konkreto naman sa iba, mala, binilang ko saro, 20 ng poste. 20 poste? Yan, sa tahaw kan tinampo, imagine to that. Sus Mario, si pare. Ang problema, may nagkampira ng aksidente nangyari, na sana sabi ka ni ba, dahil mas malala pang aksidente na mangyari, dahil nga nita sakot ko niyan, dahil panaaksyonan ang issue na yan, entre kan DPWH sa APEC, na kunyan gani, ang latest na informasyon na kuwata, ang mga papeles pala na pika-alatali sa DPWH, halay dyan sa region, sa Rawis, pasiring sa APEC, ano man sa nambiyaya di. Ate Lose, Marinaga. Si Ate Lose. Habang naglalangog ka Ate Lose, sabi na dyan sa mga nasa construction division. Kalamang, maradali na ta. Sobrang sarong tao na ini. Na padudong tao na nga ni kayod.
Ini nga Grabe. sitwasyon na digdi sa sitio Anunang, Barangay Humapon. Sityo ano nang. Tadi malasan lang bata. Pinatulan ng ani kan bapa. Ang poste nasa tahaw pag ang tinampo. Ay, problema ka na Anunang. Okay, partner. Yan ang follow pa digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Yan ang bigsabi mo ding na ano nang buhay tayo na eh. Ay, mga taga sityo ano nang, good morning po sa Indo. Ha? Ayan. Kapit lang. Kapit na. Ha? At saka sana sa DPWH, karakas-kasan man Indo ini. O ta, iyan po ang naging depekto eh. Magpon kan magkaigwa ng road widening, gabos yan, iyan po ang naging depekto. Primero sa kahoy, ngunyan sa poste naman. Okay? Maraidig di sa Ligaspi na idalita uminiro sa probinsya, sa city government, si Mayor Rosal. But then in some other areas, iyan po ang naging problema, lalo kung pabulod ng lugar. O yan na, sarong taon na, dahil pa nahiro. Naiapotanan, kinatsapat, kinag-program. Di ba, nagdis tsapat mo yan? Mirakulis pa lang mo yan. Tsapat, I miss you. Kada bes na, naiapotayan, pero yan po ang talagang simbag. May MOA na sinda between DPWH, so dapat bago po nan magpaisingo na. Tanganing may schedule yung pagkapalsok ng ilaw, tada ko lang nadadagit Bako karaw-karaw ang paglipat nin poste. Di ba? Kaya po ang talagang palsokon mo, gabos ng kuryente dyan, taba ka may madiskuido. Tapos yung materials na gagamitin, available ba? May pambili ba? Ang DPWH niyan. Dahil ang aram ko, sagot iyang kargo yang kan DPWH o kang kontratista, tapos yung labor libre na garo dyan sa APEC. O yan na pa mangyayari. Kapag nagka-oyo na, di malipat na, mapamabalyo na. Pero pag dahil na ipresenta na papeles, hindi talaga makakairo yan. Lalo ngunyan, sabi kay Tony Chapat, dating piga abunaran mian. Ngunyan nga, nung iabunarme, na maluya nga ni, ang pagbayad kang koleksyon, mga tugang kan mga konsumidor, dahil sa COVID. Tapos binarubagyo pa, di paano, nagkatiripo na ang gastusan. Anak ng tinapay. Haring nga inoton ta, restoration o transfer kamposte. Kaya dapat pag-iro-iro po ang DPWH man. Please naman. Huwag kayong manhid. Di ba? Pagabot sa cargo ng obstruction, mga tugang, kamo ang may puder dyan na magpahali. O di, wala. Yarali tanganin sa mga structure dyan, sa mga gilid ng tinampo. Ang mga poste dapat na inuto nindo, tadakol na pong nadiskuido. Huwag niyong hintayin ang kapamilya ng madiskuido dyan. Bueno, Luwens Borso Barcena nasa linya. Luwens, good morning. Please come in. Yes, salamat tabi partner Mar, maray na aga, maray na aga sa gabos na mga paraang tabay sa mga dagdag pang bareta, sinaluduhan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita kan Legazpi City PNP, sarong mag-agong tabi partner Mar, na maestra, asin so agong kayo ni matapos na mag-uli, nin 200,000 pesos cash, o kaya duwang cash check, na pagsadiri ka na duwang pulis, sa Land Bank Legazpi. Minidbid nestong maestra na ini na si Rosie Abiliano y Lara, 32 anyos, asin sa iyang mahal na esposo na si Rolando Zepeda Jr. y Mabilin, 31 anyos, na nakaistar sa Kawayan nito Albay. Susog sa mag-agom, mapasiring sinda sa bangko kasuhapon para mag-withdraw ng kwarta sa ATM machine, asin nailing ninda ang duwang cash check sa tahaw kan tinampo. Kaya pinurot ninda ini asin na pag-araman na pagsadiri pala ini ni certain Police Major Angel John Danglose, asin Police Senior Master Sergeant Arnold Aver, asin tulos ninda idinara sa hipatura kasuhapon para iuli ni. Susog kay Betita, saludo siya sa pagiging onesto kan mag-agom na ini dahil tamas kay grabe ang krisis, nyaon manggiraray ang pagiging makatawo sa mga nagkakapirang persona na dapat daw pangarugan makusa na kunyan, kundi sa mga masunod pang panahon. Yan tabi partner Mara, mga dagdag na istorya, ali digdi sa luwas, ako po si Luwens Burse Basana. Thank you very much, Luwens. Yan po mga duwin nato mga istorya. And congratulations po tabi. Salamat kay Ma'am Rosie Abiliana. At saka digdi kay Sir. Swagom. Okay? Ay,
makaugma man na may mga sirin po kaya na iuli ang bako ninda. Okay? Yan po tabi. Salamat man. Pasalamat po sa mga pulis na tagsadiri kang check. Naiuli po sa inda. Dahil pinag-interesan. Alright. Congratulations po pala mga tugang kay ano yan? Kay Principal Jeremy Romero Aton Cruz kan Pag-asa mga tugang may Legazpi City National High School na kita. Yung Pag-asa National High School, mga tugang, nagpapaabot ng pasalamat kay Congressman Joey Sarte Salceda an ama kan Republic Act 11526 sa mga taong nagtarabang para sa sarong pangaturugan na naging makatotohanan. Yan. Okay? Tayni, mga tugang na Republic Act 11526, iyon ni an batas na ipigsulong mga tugang ni Congressman Joey Salceda, an act changing the name of Pag-asa National High School in Barangay Rawis, City of Legazpi, Province of Albay, to Legazpi City National High School. O iyo po tabi yan an ano yan, an batas na pigbusol ni Congressman Joey para duman sa mga kababayan niya to. At talagang kaipuhan na mangyari ang siring na bagay. Okay, so sabi ni Principal Jeremy, salamaton databi sa mga taong nagtarabang para po dyan sa realisasyon kan sa indang pangaturugan na yan. Okay, so congratulations din po dahil sa pagpreparar kan mga papeles na maipresentar asin mangyari po ang siring na pangaturugan. Okay? Di ba ko nang sa Pag-asa, aki ang bida. Pwede ang maging battle ka rin ni Sir Jeremy sa Legazpi City High, aki ang bida. Or aki asin magurang ang bida. Congratulations. Para po sa sa mga kababayan ta. Ayan di ariglado. Okay, so yan po, good news yan. Alright. Sabi ni Sir King, may solusyon na ngayon dyan nga sa mga posting nakabaralan sa tinampo. Imbitaran mo ngayon sa taga-uwas. You're naughty, Sir King. Konsuelo lang ngayon. Imbitaran na sa taga-uwas. Turumba mga postingan. Seryoso. Anyway, di ba pa sa mga kababayan ta? O yan po tabi, ang satuya po ng mga duga ng mga information para po sa Indo. Ngunyan pong aldaw. Ayan, dakol man po ang naugma kaya na pangyayari. And talagang si Congressman Joey, pag ginusto niya na gibunan sa bagay, talagang dahil man titunungan mga tugang para yan sa kapakanan kang kagabsan. Okay? So, from Pag-asa National High School, magiging Legazpi City High School. Legazpi City National High School. Ayan. Siyempre may pondo po yan mga tugang from the national government. Alright? Bueno, dagdagan na po ang istorya. Hali po dyan sa luwas. Ay, Jimmy nasalita na sa linya. Hali po dyan sa 3rd District. Game, maray na agatabi. Let's come in. Hey, Jim. Yes, salamat tabi, Mar. Nag-uororon sa ngunyan. Ang mga mayor, mga gabos na mayors dito sa probinsya ni Albay. With regards ni Tabi Mar, sa pinapod ni Gobernador Francis Pizarra. Okay. Antisipasyon ni Tabi Mar sa paabot na Holy Week. Okay. Semana Santa. Kailan nag-anticipar mo niyan ang probinsya to yung probinsya. Manungod sa
pag-upsurge Mhm. kaining COVID virus duman sa NCR. Okay. Natural tao pinabaga kan pagguruli Mhm. kan sa tuyang mga kababayan, and gari makakabalik na ngani, so operasyon kan na bus big anticipar ngunyan kan provincial government through Governor Al Francis Bichara with the mayors na magkakaigwanin na dakol na urulian ang mga ilisay digdi sa tuyang runa Tabimar. Okay. Okay. Nakakuha kita kidit na footage yaw na pinasa ko na dyan. Yan. And, Okay, ano yan? Anong tig-tukar dyan? So, get pass? kasabay na yan, Tabimar. Iyon. Oo. Mapaluwas si Governor nin executive order. Okay. Pero babak upan ng girara ini ki sangguniang panglalawigan resolution. Mhm. Pinaghururunan ko niyan, ining executive order ni Governor, ibabalik ito, Tabimar, na border control. Yes. Border control. Okay. Iyaon dyan sa Pulangi, sa Libon, and sa Tiwi. Tuluan identified na lugar na entry point. Pulangi, Libon, saka Tiwi. At Tiwi. Ayan yung Tiwi Sangay Road. Ngunyan. Okay. Yaon digyan mga alkaldes, tangani na, ining mga entry point na ni, Mhm. gustong sabihon, unified ang implementasyon kay executive order na ini. Mhm. Sa laruan sa na policy, siguro runan ko niyan, ang issue, Tabimar, na dapat dainin bangga duman sa resolution kan IATF na IATF resolution 101. Mhm. Ito baga, dahil health certificate, travel certificate, uni an issue di kita Tabimar na pinaghururunan. Ining so pagpasiguro kan na LGU na obligaron ining mga LSI na mag presentar kan RT-PCR. test. Negative. Dapat negative. Yes. Kanya an nagre-raise ki concern digdi o kaya kan na issue iyo si Mayor Kirsil Lagman. Pigtutuhog na niya ining executive order ni Governor. Once na in-implementar ini, baka bumangga duman sa IATF Resolution 101. Iyo, Baka tamaan so mga opisyalis lokal niya to digay. Kaya yaw digdi si Judge Robio, presente digdi, tangani na dainin komplikasyon, Tabimar. Dahil makomplikar itong IATF resolution. Kaya sa ngunyan, ang sistema kaya, Tabimar, halimbawa LSI ka, ngunyan, pagabot mo sa border control, ito siya ka. Preporo, po yun digdi si Governor, chimpuhan ko daw in Lugod. Sige daw. Pwede ka live, okay. Importante ining kuan ni Tabimar, primero ining maluwas digdi sa DCGB. Si Governor Al Francis Bichara, Tabimar. Iling si Mar Dila po sa Angkor. Medyo may kuan lang kita ka social distancing, Tabi. Yung digdi si Gov. Madali lang mata. Ila-live ko si Governor. Okay, Gov, ini po pagpapod meeting niyan kan mga mayors. Ini anticipation po kan upsurge naman kan na COVID sa Manila, sa NCR, sa pagdaabot mo niyan kan Semana Santa. Si Mar Dila po sa Angkor sa DCTV. Governor, good morning po, Tabi. Maraming daw tayo mo sa mga nagirinan niyo sa DCTV. Apa. Okay. Gov, pwede po, Tabi, pakipaliwanag Hello. ini pong pagtiripon kang mga alkalde. Mayo. Apa. Hello, sir? Madali lang. Yan. Madali lang, Mas. Hindi ako nadangog. Okay. Okay na, Tabi, Gov. Okay na. Apa. Hello, Hello. Gov? Maraming daw Apa. tayo. Good morning po, Tabi. Gov, nagpapuri ka po ng pagtiripon sa mga alkalde. Ano po ini? Para tukaron ang pagproteksyon sa mga kababayan maglaog pa sila nigdi? Ito difícil nga eh. Duman nagla-lockdown. Papa. Curfew. Pati Calabarzon, kaiba na sa dakulang problema. So, ano ba dyan? Nahuruli. Maduro lang man. Ang problema sa iba, symptomatic dahil parang kung may mga So, ang ibog kitang remedyo, dahil maglakok digdi sa probinsya Canal Valley. Opo.
Gob, ano po ang magiging Ora. pinaka-requisitos ta bago sin na maglaog sa satuya pong probinsya? Hello, yes. Okay, Gob, ano po ang magiging requirements ninda bago sin na maglaog sa probinsya? Sa pinag-urulayan mo pa. Ay, okay. Pagkatapos kanino, pag na-finalize dito sabay sa mga mayors, sabi ko sa inyo, dapat uniform lang ang protocol sa DD. Na dahil pwede magkaranya-kanya kita sa nariribuan mga tao. Ayun, opo. Okay. Di magayon iyan, at kasi kasuod pinaapod mo man po sa mga, mga civic organizations na magtabang para naman sa QR code. Ay, bako lang QR code sa Holy Week. Dahil ka man pupunto, may madaligdi talaga. Opo. Kaya pa, may motorist assistance, saka contact tracing. Kaya po yan, madali ang pagsusog kung may tamaraman sa symptomatic, yung palang carrier ito. Opo. So, bigla, may maburuto dyan, diba magdakol yan bigla. Unexpected nga rin sa Manila. Abot ng mga 10 million roll down. May tama. Kasi pa dyan, matatakot, mauulit sa probinsya. Yes po. Opo. Gob, narin po ang plano ta pala na roll out kang bakuna sa mga health workers ta? Agaro, ngayon semana, Okay. sa mga sa district hospitals pa. Yes po. Opo. Gob, salamatan po Maritabi sa pagpaunta Okay. sa interview. Ano? Okay, thank you very much. Okay. Okay. Thank you so much, Tabi Gob. Okay, so yan, Tabi Mar, na-timing ko. Luminawas si Governor Digdi sa... Naka-ambush ka. Preso ini sa Ang DCTV. siguro na panapa-finalize kung ano talaga ang magiging requirements because in some other areas, halog sa Camarines Norte, agadan ka talaga. Oo. Dahil ka talaga makalawag doon. Ang sistema kayo ni, dari hali duman ma-announce na pag na-finalize na digdi, ma-announce duman sa Quezon Province Okay. kung ano ang napagkahururonan digdi. Ayun. Kung pagabot duman, dapat sara na. Dumampasa na, Digdi. sinara na. Sa sarao na duman. Ayun, okay. May informasyon, mabugtak duman tarpaulin, narukan ang policy digdi, unified sa probinsya ni Albay. Then tanganing dahil man masyadong maging burden digdi sa mga authorities niya to sa probinsya ni Albay. Yan, oo. Bata, ang sistema, pag abot yan sa border control, sa Pulangi, Lebon, iti-check ini, itatrap ini kan mga pulis, tayo ni si PD Arnold Santiago, Aha. abogado man pala ini, big-interpreter ninda, ining mga leye na manungod sa I-80 resolution, and ining so executive order na ipapaluwas ni Governor, dapat bako bangga ini tabi, magkabangga ining duwang aksyon na ini tabi, Mar. Tan provincial government kinalbay through Governor Al Francis Pizarra, pag-anticipar na baka sa bulyo man kan mga tao na mauruli hali duman sa central office o sa sentro kan nasyon. Baka dahil ma-anticipar ini tabi, Mar. Kaya ngunyang pasa na nag-aandam na ang provincial government kinalbay. Bako dakula ang posibilidad na sinin ka na mangyari kan last year baga araw kayan ka mag-lockdown duman may mga nagdurulag. Kayo. Hindi kasi Sir Dani, tagapagtaram ka na probinsya. Unang-una, happy birthday, sir. Happy birthday. Okay. Mahagad kita ni Papang Ideya Tabi, Mar, habang nag-uororon pa duman. Duman, nakatuong duman sa isyong ito. Antigen and itong RT-PCR test. Duman pa, dahil pa nag-aabantian na hororon ngunyan. Sir, ano pa ni bang idea na naaraman? Si Mar Dila po ang nasangkol sa DCGB. Sir Dan, Mark. Good happy morning. birthday Tabi, sir. Happy birthday. Thank you. Budak Ayan. kay Sir Glenn Barcelon. Siyempre, magka-birthday po kami kay Pading Glenn. Opo. Okay. Sir, ano po ang mga iba pa na pwede natong ihira sa mga kababayan ta in regard to preparation ta digdi sa posibleng pag-in o influx kan mga kababayan tang gusto mag-uli ngunyan po na Holy Week? Di pinag-uurunan mo niyan kung paano talaga, Mar. Pero according nga ni kay Governor Pizarra, nakita, nag-aandam kita. Kasi Yes. digdi sa Albay, kung talagang iilingon mo ang records na, maliit na kita, kung minsan zero na kita. Correct. Opo. Kung mapabayaan ta naman ini, mabalik ito sa dati, and madidipisilan na naman. So, in the meantime, ngunyan pinag-uurunan kung ano sa mga prerequisite, sa mga pangangaipo bago makalaog digdi sa probinsya. And then, day man magulpi sa mga kapulisan ta, sa mga sa PHO ta, mga health officers ta, barangay health workers, na day man po sinda magrabe kang kapagalan na naman. Kaya, magigibo kita kay pulisiya
ma-issue siguro kay executive order na mapakasunduan ninda digdingunan kan mga alkalde kang tulong syudad guda 15 munisipyo. Na kung papaanon ta sa paglaog like sa Pulangi, sa Libon, kami mga entry points kita sa Pulangi, sa Libon, Tiwi. and then duman sa Tiwi. No? Yes, opo. And of course, we have the airports and we have the seaports. So gabos po marin ipigap alis ko niya digdi, pa-meeting ni Governor Bichara para maaraman ta. Aram mo mar, dakol na kitang naagihan. So mapapakaray man ta na in a matter of hours because medyo ma-experience na Albay, ma-experience Yes. ng mga munisipyo, kudan mga syudad kung paano tayo ni. Iyan, ma-assess na, ano, ma-assess Yes, itong mga depekto ka mga enot and maplansangon yan para mas Maplansangon malibyano. That's Very good correct. yan. Tapos yung mga kababayan taman na malaog digdi, dapat nakakaisi na kung ano ang kaipungan ninda para makalaog sinda sa probinsyang Albay. Correct. Na Ayun. dahil na sinda madipisilan, na pag-abot ninda duman sa mga entry points na, contact tracing lang, diretso na sila. Opo. So mga symptomatic will stay in Ligaw. Definitely. Kasi symptomatic ka. Yes. Pero so asymptomatic, you're free to go. And kung okay, digdi mapagsararoan naman kan mga LGU, so mga alkalde na home quarantine na lang sila, home quarantine sila. Ayun, opo. At saka siyempre kung anong magiging pag-ali doon, anong magiging prosedimento sa pag-abot sa munisipyo, ano yan, maagipasinda sa munisipyo for profiling pa, giraray o ano? Oo, yan. Pero kay Tumar, if you remember, pag na-profile ka na sa tula-tula, automatic, piga-send na ito sa mga munisipyo. Kaya dahil naman kayo po i-reprofile. Ayun, kikuha na Pero- sa nadawan, si Sundo. Yes. Ayan. But nevertheless, Mar, dapat, pag na-send na ito kang province sa mga munisipyo, kuda syudad, mabantayin manggirara ito kang medical health workers, local LGU, na siyempre naka-home quarantine po ito. Ta kung whatever, after a few days, magka-positive, Oo. madalitang masusog ay ning mga naglaog sa tuya. Especially ngunya, naigwa na kitang so get pass na iluluwas. Opo. Ining get pass, Mar, sa madaling sabi, this is a ID, electronic ID, sa mga may smartphones, Okay. kuda Android phones. So mga kababayan tang medyo, sabi nga kasugma sa meeting naman ni na Governor Bichara with the suppliers. Ining supplier kay ning Get Pass Tamar, wala kitang bayad digdi free ini for the province ining service ninda. Okay. This is a system na madali kita maka-contact tracing kasi every Albayano will be required to have a Get Pass. Ayun. Yung mga nag-istorya sa kuya kan pag-iriba mi sa Kabalikat Civicom na pina-attender mi dyan, Apo. na kami ngayon nag-attend man, igwana kami, kaya nga dyan yung bang ipag-meeting tayo, i-presentar mi ni sa Indo kung paano mag-register duman. Yes, ma-register lang kamo, Get Pass, tapos Get Pass Albay. So ito Mar, pag pinailing mo ito sa screen mo dyan sa mga machine tanay sa Kapitolyo, sa mall, sa Gabos, dahil ka na pagparaaputon duman, so sige bagang lista ta sa mall, Yes, opo. sa Kapitolyo, madigdi ka sa paper na nema, lista ka ngaran mo, contact number mo, mawawara na ito. Tak kasi yaon na duman, sa Get Pass ID mo, so phone number mo, kung saan ka nagatrabaho, kung taga sa ka. So simple bagang mga importanteng information, contact Yan. number mo. So easy access sa mga dudumanan mo, and then madali man na mag-contact tracing kung may nag-positive duman, so di namanan mo. Madali, Mark, kasi Yeah. halimbawa si Danny na pag laog ko sa Capitol, mag-Get Pass ako duman, ma-present ako. Dan phone ko duman sa screen, babasahon ito. Pagluwas ko, nagduman ako na halimbawa sa LCC, ma-present ako sa LCC bago ako maglaog. Yes. So dyan, may nagproblema, may nag-positive na sa sarong mall. Ay, si Senay sa mga riyaon digdi si rin kining oras. Yaon na duman si Danny Garcia, yaon digdi na si Mardila, yaon digdi. So, madali ang pag-contact tracing sa tuya. Yeah, ano yan, So, i-inform sa cellphone mo? Or... Nakapo yan sa Android phone buda sa mga smartphones. Pero, Okay. Uni may kaputan dumang kasugmang magayon sa astrodom. Paano sa mga medyo pobreng kababayan ta na ang kayang cellphone sa mga 400, 500 na daiman bako man Android, bako man smartphone. So talagang call and text. Yes, opo. Sinda po, ipoprovide man garay kang probinsyang Albay na in a form of an ID card. Okay. Duman sa laog kay itong ID card ninda, ang yaon duman, so itong gari supas, na itong pass, pag pinailing ninda ito duman sa machine, iyo man ang Babasahon. kay ito, sungaran mo, so Aha. contact number mo, yaon na dumang gapos man. Ayun, very good pala na di. Ano yan, nagpupuo na ang tabi, Sir Danny, ang mga registration? Iyo nagapuuna kita para ako baga maluya ko sa ining mga
electronics na niya. Hindi ko pa nirehistro sa sarili ko. Maduman na ko dyan. Kami nga, Alam ko siguro kami- IT mo duman sa opisina. Yeah. Yeah. Rehistro daw ako tabi. Unin informasyon ko. At yan siguro maaraman mo man yan duman sa pagmamiting kami dyan sa 430 Santo Domingo chapter kang Kabalikat. At i-roll out me yan man sa mga pag-irib. At bata nag-preparar kami kan sumbak. Yes, yes. Ayan. Actually, mailing mo, magayuno na system ini. Kasi, though it's not perfect yet because it's a new system, but it will help us a lot Yeah, for contact dako- tracing. And dako lang ease the tabang. burden na so pag malaog ka sa sarong lugar, mapirma ka digdi, masurat ka duman, pati mga schools na yan. Ako, nagkukuha kan module ka na akin ko, sigan temperature ko. So temperature siguro dahil tapagaliyon tatabing mailing tanong. Yes. Pero so ibang surat digdi, mapirma ka duman, kagni ni kagmo duman, grabe talaga. Pareho mo sa permisyo, nangapot nga kung ano nga, nagkalintura ka, may Tapos- system. Kung ano. Yes, Pareho igwa man ka sana. tapos igwa naman na mga kaputan na papel. Siyempre, checkan mo man sila. Yes, apa. Okay. Okay, Sir Dan, salamat po maritabi sa mga additional information na yan. And we look Yes, Mark. forward Thank you na mag-cooperate ang mga kababayan para man sa tuya. Yes po, para sa tuya po ining Albayano, Bicolano, Budak Pilipino, mag-cooperate po kita in behalf po ni Governor Bichara Cam, Provincial Government of Albay. Salamat po and more power sa DCGB Tabe. Thank you very much, sir. And happy birthday, Giraray. Okay? Happy birthday, Giraray, sir. Okay, thank you so much. Okay. Okay, yan tabi, Mar. Very important ining mga pinag-ururunan mo niyan, dikdikan mga mayors with Governor Al. Okay. May kita naman ini sa Satoyang pag-antisipar sa pagdagsakan mga tao digdi sa Satoya. And maminimisar, kung bako man, dahil mag-ulakit o may darang virus, ali duman sa konsayin sindaharali tabi, Mar. At least Okay. magpugulan ta sa pagkakain ng mga lakdang na pinag-iisip mo niyan ang mga opisyalis niya to po sa probinsya and pasiring sa mga munisipyo. Sararo ining polisiya, basta importante tabi, Mar, dahil bumangga duman sa mga pinagmamanduman kan IATF. Roger that. Okay. So yan, Mar, exclusive ini DCGB lang ang nakapenetrate digdi sa meeting niyan sa sarong lugar kan mga alkalde and Governor Al Francis Bichara. Jimmy Nasalita, DCGB News, exclusive. DCGB on assignment. Thank you very much, Jim. Mga tugang, babalikan ta po yan ang mga istoryang yan. Mahaba-haba ito. Pagbalik mo marami pa tayong kwento. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kan harong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan estasyon na ini. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kakoop! Muling
Magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag attend po ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug na wala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. Ngayong March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:12. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Katakod kan direktiba ni Transportation Secretary Arthur Tugade, ipinag-orden ni Philippine Ports Authority o PPA General Manager J. Santiago sa gabos na tauhan, opisina Asinpier na maigot na ipautob ang safety protocols kontra sa COVID-19. Nagbaba ng direktiba si Santiago sa gabos na HEPEC and Head Office Responsibility Centers asin Port Management Offices na maging tultolan implementasyon kan health protocols sa kanya-kanyang nasasakupan. Yan ang alas 11 barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Balik po kita sa mga istorya ngayon po na pagkaaga. 11:20 in the morning. At tulbuyan sa tuyakan, PYC Enterprises. Masasarigan sa panahon ng emerensya asin kalamidad. 24/7 konektado ka. Sa PYC Enterprises, mababakal po ang mga dekalidad asin malalao man na VHF radios asin iba pang gamit pang komunikasyon na bagay sa imong pangaipo personal, negosyo asin emergency response. Bisitaon sa lang ng tindahan sa Purok 2, Rawis, Legazpi City, Sampangan kan LTO, LTFRB Regional Office, o bagabot sa telepono numero 0938-897-5209. Hanapon si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Ang PYC Enterprises nag-instillar man ng antena asin nag-opresir in after sales service. Kaya kung VHF Radio, hanap mo, i-PYC mo yan!
Dagdagan na istorya alin po sa lawas. Mga tugang, nasa linya. Ans Galero, makibalita tayo. Nako! Kasudma, tira ito. 21 ba kasudma? Garang mo niyan, 33. 33. Tira na naman kayo niyan sa Albay. Haraman po kay Ans Galero, nasa linya. Ans, please come in. Yes, marina aga, Sir Mar, marina aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, 5 sa laog kan 33 na nagapositibo sa Kabikolan na nairehistro man sa probinsya kan Albay. Iningon niya na monitor ka na sa to'y social media team. May kinaraman sa update na ipinalawas ka DOHB kung saan sa probinsya kan Albay. Duwa naman kani ang sa syudad kan Legazpi. Tigsararoan, Banuaan kan Kamalig, Ginobatan, asin Tiwi. Mantangan na pinakadakol, nagbalik naman tabi Sir Mar sa kan Camarines Sur dahil sa 20 na irehistro mo niya sa nasambitan ng probinsya mayormente kay ni ang 10 sa syudad Canaga. 10? Yes. Tuloan na sa Banuaan kan Nabua. And Tigsararo, an ka naman, Goa, Iriga City, Minalabak, Pili, Ragay, asin Sangay. Mantang tuloan na irehistro sa San Andres, Catanduanes. Katakod kaya nakapagrehistro man ni na 5 na kaso ni COVID-19 na probinsya ng Sorsogon, partikular na Andoa sa Bulan, Tigsararo, Gubat, Irosin, asin Magallanes. Nangyari, nakawagas na naman, apuera sa Masbate, asin Cam Norte. Yes, so Cam Norte and Masbate, yun na ang duwa na natadang probinsya mo niya na pagkaldaw na wala ni na irehistrong dagdag na kaso kan COVID-19. Ayun, okay. Pero ang recoverista? Ang recoverista tabi Sir Mar niya na pagkaldaw, nagabot sa Sam, tulo kay ni ang sa probinsya kan Albay, 5 sa Camarines Sur, asin sa Rosa, Legazpi City. Dito ng recovery, ano? Pero ang magayon, tagaro daiman na nag-perspire. For the past few days, wala kitang na-record na additional COVID-19 fatality in the Bicol region. Ayun, sumantinidong pira yan. Ang nagadaan sa Kabikolan, 217. Okay. Yes. Yan. Okay, sige. So, total cases kan Kabikolan po pa kaya nakali sa taon sa good na daw, nagabot na sa 5,049, ang aktibong kaso ta nasa 500 pa. Alangkaw pa yun isusog sa DOH Bicol. Alangkaw pa, no? 9.9%. Okay, sige. Yes. So, alatan na sa taon-taon sa Sir Mar, kung magpaluwas naman ang kanya-kanyang mga lokal na hikutibo ka na sendang detalyes, kung saan naman sa indang mga lugares, di kan ang mga bagong positibong kaso ng COVID-19. Roger that. Ito Sir Mar, ang mga dagdagtang bareta kay Bahan sa Buhay sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Yan po ang mga doing atong istorya o kaya likay-likay po kita. Ingat-ingat kita. COVID, mga tugang, is a dangerous thing. Love your life, mga kapatid. Huwag tayong pasamay. Magsulog ng face mask, face shields, distansya amigo, pagkatapos hugas kamot. Kung na yung dudumanon, di na magluwas. Diyan sa nanguna kita sa bahay. Kapag tinaman ang pamilya mo, rimate, gabos ka mo damay. Arog ka sa Manila, damay-damay gabos ha. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, ma-face mask ka, ma-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life, mga kapatid. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo. Ayan o, kaya ingat po kita tabi para po sa mga kababayan natin at saka para sa mga kapamilya natin. Alright, Papa Mar, pirmado na ba ng presidente yung sinasabi mong paano ka lang batas ni Congressman Joey? Ay, iyon na po tabi. Ito March 12, inaprobaran ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, Presidente ng Pilipinas, ang pigbosol na ley ni Congressman Joey Salceda na salidahan in pangaran ang Pag-asa National High School gibuo ng Legazpi City National High School. Okay? Kaya baga, ipinasarangkan Kongreso kang Pilipinas
First kan Kamara de Representantes, November 4, 2019. Tapos kan Enero 18, 2021, ipinasarma niyan mga tugang kan Senado. Ganun na. Pag March 12, 2021, pinasar na po, o kaya pinirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang batas. Magintay tayo ng publication kayo ni para ma-implementar. Ayan. Congratulations po, Kong Joey. Maraming salamat sa pagmamahal. Yan. Di ba? Okay. Yan po tabi, mga kapatid. Ang mga dagdag nato ng mga information para po sa mga kabarangay ta. Ngunyan po na aldaw para po sa mga kababayan. Okay. So, kasubago, mga tugang, nakaoranta in brief si Governor Alfrances Bichara para sa preparasyon kang probinsya. Para dyan sa pagralaog, mga tugang kan mga kababayan niya to na gusto mag-uruli o gusto magbirisita sa Albay. So naghanda mga tugang ang probinsya ta. Bata medyo nakakontain ta na ang pagpaparadakol kayan compared sa Manila. So sa Manila, nag-lockdown na naman. So chances are may mga magdudurlag na naman duman. Okay. So baka ngaya kung sumanga niya ano sa Manila, iyon makasabwag din sa to. Kaya mapasiguro kita. Ayan, pig-oroloran na ka mga alkalde kung ano mga dapat nagibo ng measures. According to the governor, mabugtak mga tugang ning choke point o kaya anong parang tawag natin dyan, control point sa tulo na entry points from Manila, Libon, Pulangi, pagkatapos mga tugang dyan sa Tiwi. At may agibag dyan sa Sangay area. Okay. So, ang pigoronan kung ano ang magiging requirement. Tas sabi ba ka na ATF, pag mabiyay ka ngayon, mo na kay puwang ki travel pass o travel authority from the PNP, hindi ka naman mapresentar ng medical certificate. Okay. Pero, pig ko pa siguro na baka i-require mga tugang ki RT-PCR. Ayan. Or antigen kung ano pa man. Para masiguro na bago ka makalaog talaga, malinig ka. Pag ika-symptomatic, dumang ka mga tugang sa ligaw. Okay, pagkaroon pa kung ano pa mga pangyayari po dyan. Nakantabay po naman si Jimmy. Mamaya babalikan natin ng iba pa. As in magkapaabot yung mga history, mga updates po naman. Okay? So sa indo po ka, boss. Stand by lamang. Kami magbabalik. Ha? Time check. It's 11:39 in the morning. An oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC, ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit irehistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardula. Alright, mga tugang balik po kita sa itong programa. Ganyan pong Aldao. Sa Aramon Yato, napakabilis po ng oras, 11:37 in the morning. Para po naman sa mga misis na ganda kasi napangutuan. Mga misis, rikas-rikasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Papa Mar, magayon na yan yung QR code. Paano pag-register dyan? Dali lang ha, madali lang. Iano tatabi. Tawan tanindalan niya napot nindo. Diyos marayin aldaw sa Indogabos dyan sa Ligaspi, sabi ni Makalya A. Axel. Okay. Ito po para po naman sa mga kababayan ini po na Get Pass Albay na tinatawag. Ini, lakdang kang provincial government para malabanan ang paglakop ng COVID-19. So, piging ganyan ni Governor Al Francis Bichara, ang gabos na magkuhaning individual QR code. Pwede po nila makuha yan sa Google Play or App Store. Google Play or App Store, libre yan. Okay? Ang gimunin do, para makakuha ng Get Pass or code o QR code sa indong smartphone, i-download po nindo as ini-install itong Get Pass app. Hanapon po nindo yan, Get Pass app. Okay? Mag-rehistro gamit ang sa indong Facebook o Google account. Okay? Tapos, may mga personal data duman, simbagan po nindo ang mga kinakaipuan na impormasyon. Personal and health information po yan. Pero so, pigpipirman doon sa mga may doon naman ng establishmento. Araw kayo ito. Okay? Tapos, may maluwas po duman sa screen nindo. Handa na sa imong QR code. Pwede mo na pong magamit iyan pag malaw ka sa mga manlain ng mga establishments na naghagad din QR code. Okay? O yan po tabi Keep Albay safe. Sign up now. Sabi po kang provincial government. Pag malawag ka, mga tugang sa sarong establishmento, hanapon and scan so naka-posted dyan na QR code para i-record sa imong check-in. Ayan. O yan na po tabi, para po madali ang contact tracing ay madali kang ma-inform kung sunalaugan mo, mga tugang may problema sa COVID man. Kung nagkagawa ng problema, madali. Okay, so para po yan sa tuya, para maiwasan
ang pagparalakop mga tugang kan COVID-19 taday pa po kita dahil pa kita nakakahawas dyan. Talagang medyo problemado pa ang satuya po na mga kababayan, dakol pa ang mga naulakitan, and bako na sana may mga akin. Sa Manila, mga tugang, pamilya na. Igwa kong close friend na 4 angels sa indang kapamilya, including yung 2 anyos ng aki na naulakitan. Kaya duman sa Manila, maski sa arong nila, pag face mask, di ba? Tapos may pamilya na. So, abot ang mangyari yan digdi sa Albay, kaya arog po kayo ng pagprepare ka mga kababayan. So, tibaan may mag-uruli, na may daradara, dahil taaram, kaya arog ka ng pagkapasiguro. So, para mas madali, ayan, pwede ka mo mag-register ka mo dyan sa QR code na yan, yung Get Pass Albay. Tangani po na, ayan, ay nakaregister na si, matibay talaga si Angel, oh Angel. Ayan, pakita mo nga sa akin kung ano ang lalabas dyan. Mayroon yung picture na mayroon kang mayroon ng, hindi pa, yung pag-register ka pa dyan, mayroon yan lalabas na yung ID mo. Ayan, yun ang ipapakita mo doon sa pag nanghihingi ng mayroong lalabas dyan pag registro ka. Dangani na Okay, iyon po yan sa mga kababayan niya to. Dahil po yan sa inisyatibo kan provincial government. Yan. Efficient contact tracing and magamit kan mga albayano, asin mga non-albayano. Pwede po, sabi, i-download po nindo yan, mga tugang, sa sa Google App o kaya sa Play Store. Ayan. Okay? Tangani na magamit po nindo sa paglao, kasi paglao sa mga establishment naghahagad yung QR code. Ayan. Okay? Anong nangyari na? Pag magagawa ka pa ganyan ang lalabas. Hindi papilapan mo yan. Okay. Di ba? Tapos papilapan mo ka, may maluwas yan ng ID na arog kayo niyo. Ang ID kayo yan, arog kayo ng ID. Asan na ito? Ang ID niya, arog kayo ni, ano yung ID arog ka na maluwas din sa cellphone mo na kada beses ipipresentar mo sa nag-aagading Ayan. May pangaran mo yan, tapos yung tapos may scanner duman. Halimbawa, maduman ka sa establishment, may QR code baga duman nakarugayan. O i-scan mo ito duman. Tamar-register ka duman. Ayun, halik ka na. Kada maglawag, tranquilo ka na. Alright? Ayan, mga high-touch lang ko yan, Matibay mo sa provincial government, nakakuha ng libreng app. Swerte-swerte lang yan mga pangyayari. Salamat kay EVP Glenn. Si, pet fight na. Pet fight na si kapartner ko. Ayan, tad-tad mo na kumapait. Nakatapos kayo ng nguwal-nguwal ta. Ayan, 11:44 para po naman sa mga kabarangay ta. Ayan okay. Papa Mar, kaka-interest ako duman sa pigsasabi nindo ni Father Momoy na best practice kan miris-biris sa pagtipon ng tubig uran. Kay puwan tayan ngunyan, talagang dipisil ngunyan ang tubig. Dahil mo ito nailing bunding Ako kaya, inilibot ako duman ni Sir Chris Newhall. Totoo man ang gadjing, bako man high-tech. Okay. Yan ba nga na miris-biris, yung building ninda duman, patalimon, bilog. Sa irarom ka ito, mga tugang, igwa dumanin buhos na tangke na may mga burbintana nga ni day maglawag sa lamok, tapos day maglawag sa bayong, sabi ni Sir Chris, para niya day maglawag ang bayong, pigkagag ko yung pinto. Buhos na iyo nagkukolektakan mga uran na hali sa sagurong, hali sa kali, bago man ibaba duman sa may tinampo.
So dahil nagkakaigwanin, biglaan na pagbulos kang yung run-off na tinatawag. Ha? Yung pagbulos kang uran. Arog sa na ka ito. Ngunyan, nagagamit nila ito talaga. Tanang 250,000 liters pala na iipon doon sa tangking yun, bunjing. Nalabaw sa tawo. Puro oran ang laog. Kaya gagamit sa pagbaribe, paghugas, paglaba. Yan. Iyo yan ang iyo yan sa indang practice duman. Apera sa pag-inom. So dakulao na katipidan. Dakulao na bagay, mga tugang na sabi nga ni kayan, magagamit niya to sa tuya pong oral daw na pagbuhay-buhay. Okay? Naday ka na magpapara problema kan panghugas mo, pang baribe sa mga pananong asin iba pa. Yaon sa naman yan. Okay? Nga tangede ay pa nagla-lockdown, ribo na dagdag na kaso. Day, mampunig di sa tuya masyado. Then ay kita magpaparawis kang lockdown ta. Pag linakdown kita, mas lalong dako lamatios, taday nang makatrabaho. Gusto nindukaan, simple masanay agad sa tuya, kung di kitang dumanon dyan, sakit sa arong. Kung maluwas kita, magsulog kitang face mask, face shield, physical distancing, magugas ng kamot, mahirap ba yan? Di ba? Huwag lang tayong magparaasa ng lockdown because wala nang pera ang gobyerno. Baka yung iba nag-aasa mag-lockdown ngayon, manauna na magkikwartang 5,000. Wala nang pera. Ibinila ng bakuna, utang pa. 10.3 trillion ang utang. Ramdaman nindo kung sisay mabayad kaya na. Pati so nasa sinapupunan nyo ngayon, magbabayad niyan. Kaya huwag na tayong pasaway. Maning day maubos itong nautang, dahil bakal tapaning mga pang-sustainer sa to, magturol-tol kita. Di ba? Imagine Angel, ang bakuna, sabi baga, yung sa mga anti-flu, mga 8 months to 1 year. So dahil pa man natitesting po ang COVID-19 vaccine kung pira na taon o pirang bulan malas sa buhay mo pag sinudukan ka. Wala pa, ngunyan palang maaraman yan. After some time na nagka-erniction na nagabos, hanggang noaring ka pwedeng magdurar sa imo yan. So, nasa testing pa siya. Pero at least pag nabakunahan ka, sure ka na. Pag tinamaan ka yan, nabakunahan ka ngunyan, nasa effectivity ba yan? Dahil ka maulakit, dahil ka grabe. Yan ang papaliwanag ka mga doktor. So, pwedeng, kung araw ka ng sistema, baka taon-taon, magpabarakuna kita. Di ba? Baka sa sunod bunjing, ikaw nang magbabayad ng bakuna mo. Ang importante ko niyan, makurtar tayo yan, o na yung paralako, di makaulakit. Lalo sa mga may helang, sa mga may edad na, nakasambahay, nakasama ta sa harong, kasi sa iba pa, di ba na may kamatian. So, magsurunod kita kaan. Baka man problema baga, na sabi nga ni, kaya ni, magpasiguro kita ang buhay ta. Maski itong daing COVID baga, pag ngaya delikado na natarakop kita sa pandok, di ba? Natakop kita sa ngimot, sa dugo. Basta ang kaipuan sa naman, pag masulog ka mo ng face mask, so tama, di ba? Natatakupan ang ngimot, asin ang dungo. Ito yan ang pinaka-purpose ka yan. Di ba? Face shield naman para sa mata. Pwede print sa sticker paper ang QR code, tapos idukot sa angog. Bali, sa mga cellphone baga, so may sungay. Ano yung may sungay? So ang cellphone ngayon, mong ba na? Sa cellphone ngayon, dahil bako Android. So, pwede ka saan tumawag, pwede ka mag-text, di ka pwede mag-selfie, di ba? Iyon, wala yung pagkakataon na maka-download ka ito. So, ang nagibong datawi kang probinsya, tatawang ka ng card na naka-imprinta, nakadabis na madumang ka sa establishments na naghahagad ng QR code, ito ay papailing mo. Harap ka na mangyayari, tabi. So, reach out with your local government units,
na pwedeng makatabang sa Indo para magkaigo ng QR code. Tada ko lang tabang po yan, bako sa karaw. Tangani na mas madali ang pagkontak. Sa totoo lang, kaya dito nakakortar kimaray, mga tugang ang COVID, even sa Manila. Dahil maluyahon ang contact tracing tapalpak. As in, lungalagapak na palpak. Di ba? At dito masana ako kontak ninda. Dahil nakakaabot naman sa talagang standard. O kaya po araw kan sigan dakol. Ni apera pa sa mga nagpaparalakaw-lakaw dyan na asymptomatic. Sabihin, hindi na mamati, pero ito pala na positive na. The only way you can test mga tugang kung positive kapag nagpa-swab test ka. Di ba? Kung dahil ka man nagpa-swab test, dahil nakulong ba ka nangyari? Mabiyahe nga ako, malon ako sa aeroplano, nagpa-swab test. O naman lang naraman jing na siya pala, asymptomatic na. Symptomatic na. May positive pala. Wala siyang namamati Kan nagpa-swab test, naraman na positive pala. O di, bakong nagkaribok. Ano maraot, so may kaibanan pala siya duman sa arong na maluya na ang immune system. O diyan dali. Di ba? Ayan ang pag-iiwasan, mga tugang. Kaya kita paggibo ng pandepensa. Tangani, na in kaso man, may mga siring ka na nasa harabatan kita, may baluti kita, sabi ka, may armor kita. Mahirap ba yan? Tanong mo niyo, Papa Mar, mahirap ba yan? Di naman yan mahirap di ba? Ayan po tabi sa mga kabarangay natin. Yung talagang medyo bata sarang taon na baga. Sarang taon na. And salamat po sa mga frontliners na talagang isinubon siya ng buhay para lamang protiran ang mga ordinaryo natong kababayan. Di ba? Mga medical health workers most especially. Batangon niya sa daraga, kasudma, may nadalid, physician, doktor, no? Di ba, sana matapos na initanganing may salbar tamaan mga tugang ang buhay kan mga kababayan niya to. And sa totoo lang, mapagalman ang mga siring kaya na namamatian po nila. Kaya sana, huwag dumating sa punto na magagad naman sila ng time out. Kapag nag-time out sila, sigurado may lockdown kita. Okay, ayan. Pwede niyang ipatato yung QR code. Di yan mababasa, partner. O paano, Jeng? Patos-patos na ako? Maduwa na kita. King, maduwa na tabi ako, King. Salamatan sa padagos na pagantabay mo, tabi, King. Sa samuyang mga programa. And salamat sa mga contributions na pagpapaabot mo, most especially kapag medyo may maraot na panahon. As in, iba pang mga valuable information hali po dyan sa 2D Congressional District Office. Okay? O paano, mga kapatid? Salamatan sa inyo, kabos. Thank you and God bless. Bye-bye! Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto?